Уҡыу йылы тамам, сығарылыш класс уҡыусылары күңеленә хуш белем усағын һайлай. Өфө фән һәм технологиялар университетының Стәрлетамаҡ филиалы колледжында уҡырға теләүселәргә сираттағы әңгәмә файҙалы булыр. Колледж мөдире, иҡтисад фәндәре кандидаты Рөстәм Батталовты сәләмләйбеҙ. Хәйерле иртә, Рөстәм Миңгәрәйес улы. Һаумыһығыҙ! Хәйерле иртә, һеҙҙе студияла күреүебеҙгә шатбыҙ. Колледж хаҡында һөйләп үтегеҙ әле. Нисәнсе йылдан эшләп килә ул, әлеге мәлдә ниндәй эшмәкәрлек алып бара? Беҙҙең колледж 2008 йылда асылды. Ул беренсе йылда ул юридик һөнәрләре буйынса 22 студент ҡына уҡый башланы. Ул эште юридик фәндәре докторы Усманова Резидә Минияр ҡыҙы башҡарҙы. Аҙаҡтан инде колледж үҫә башланы. 2019 йылда беҙҙең филиалдың етәкселәре артабан колледжды үҫештерергә ҡарар кабул итте һәм беренсе Башҡортостанда, беҙҙең Башҡортостанда беҙ ике яңы һөнәр астыҡ. Ул мехатроника һәм мобиль робототехника һәм операторһыҙ авиацион системалар эксплуатациялау. Шунан 2020 йылда тағын бер һәйбәт һайлаулы һөнәр асылды, ул мәгълүмат системалар һәм програмлау. Әлеге көндә ул специальность буйынса беҙҙең колледжда Бик олы федераль Рәсәй проекты эш апара, Код будущего дип атала. Унда инде мәктәп укучылары һәм колледж студентлары теләйләр икән, бушка акча түләмәенчә иң һайлаулы програмлау телләрен, телләре буенча белем ала. Алар араһында Python, C++, Java, C Sharp. Ул беҙҙең колледжды бөтөргәс, студенттар ЕГЭ бирмәйенсә, беҙҙең үҙебеҙҙең эске экзаменнарҙы ғына биреп, уңайлы юғары белем биреү программаларына кереп, үҙләренең уҡыуларын дауам итәләр. Мин инде уйлайым, был беҙҙең йәштәр өсөн бик уңайлы. Әлбиттә, уңайлы бына. Һеҙ бер нисә факультет тураһында әйтеп үттегеҙ бит инде. Ә тағы ла ниндәй йүнәлештәр буйынса белем бирәләр һәм ҡайһы белгестәрҙе әҙерләйһегеҙ? Бөгөн беҙҙең колледжда ун специальность һәм ике һөнәр буйынса эш апарыла. Ул юриспруденция, финанс, банк эше, башлангыс класстарҙа уҡытыусыһы, мәктәпкесе тәрбиәләүсе һәм өс специальность беҙҙең СПО системаның бөтә Рәсәйҙең топ 50-гә керә. Ул беҙ әйтеп киткән бит инде мәгълүмат системалар һәм програмлау, ул пилотһыҙ авиацион системалар эксплуатациялау һәм мехатроника, мынан мобиль робототехника. Әлеге мәлдә һеҙҙең колледжда күпме студент уҡый? Бөгөнгө көндә беҙҙең колледжда 1514 студент уҡып йөрөй. Алла бирһә, быйыл экзаменнарын биреп, 398 студентты сығарабыҙ һәм киләге Кабул иткән компанияла 645 студентты каршы алырга планлаштырабыз. Күп тә ул, Айгөл. Бик күп һандар, әйе. Ә менә студентларыгыз төрле конкурс, олимпиадаларда катнашып тора бит инде. Быелгы уку елындагы уңышларыгыз хакында бераз. Быел уңышлар бик күп булды. Без аның менән бик шатланабыз. Быел бик күп үтте IT-хакатоннар безнең республикада ла, бөтә Рәсәйдә лә. Безнең студентлар актив катнашып, призлы урыннар алдылар. Аннан башка апрель аенда безнең республикала бөтә Рәсәй чемпионат профессионалдар үтте. Ул чемпионатта безнең студентлар ике компетенция буенча беренче урын алдылар. Ул мәгълүмат системалар һәм програмлау һәм операторһыз авиацион система эксплуатациялау. Әлеге көндә улар ике команда безнең республиканы Бөтә Рәсәй финалында ярышта катнашалар. Бер команда Находка калаһында әлеге көндә, әле икенче команда әле Новосибирскига китеп баралар. Аларга уңышлар теләйбез. Аннан башка безнең колледжда быел асылды хәрби патриотик клуб, Гвардия дип без аны аталдык. Быел республикала үтте слет хәрби-патриотик клублары. Алар араһында безнең студентлар икенче урын алдылар. Без аның менән бик горурланабыз, чөнки безнең клуб 9 февральдә гына асылды и икенче урын алар ала алдылар. Беҙҙең уңыштар бик күп, бөтәһен дә әйтеп үтеп китеп булмаҫ инде ул туры эфирҙа. Афарин тип әйтәбеҙ. Был уңыштар бит инде уҡытыусыларҙан да тора бит инде. Һеҙҙең бына педагогтарығыҙ тураһында һәм кадрҙар мәсьәләһе нисек хәл ителә? Бөгөнгө көндә 86 уҡытыусы эшләп йөрөй беҙҙең колледжда. Аларҙың араһында 8 фән кандидаты һәм 26 уҡытыусы юғары һәм беренсе категориялы. Махсус системала бөгөнгө көндә уҡытыусылар менән әҙерәк ҡыйыныраҡ хәл, ул бер кемгә лә сер түгел. Беҙгә инде мында әҙерәк беҙ үҙ арала һөйләшкәндә әйтәбеҙ, уңайлыраҡ, сөнки беҙ оло университет, оло филиал эсенә керәбеҙ. Бөгөн Стәрлетамаҡ филиалында 9500 студент уҡый һәм өс йөҙҙән артыҡ уҡытыусылар эшләйләр. Беҙ аларҙы беҙҙең колледжда уҡытырға саҡырабыҙ, алар киләләр, бергәләшеп уҡыу эшен апарабыҙ. Бөгөнгө көндә кадрлар һорауы йөҙ процентҡа беҙҙең колледжда ябыҡ, икенсе йылларға ла шулай булыр тип планлаштырабыҙ. Бик Яҡшы һәйбәт күренеш. күрһәткестәр, Әйе. әйе, күренеш. Рөстәм Миңлерәйес улы, беҙ һеҙҙең менән әңгәмә алып барабыҙ. Әлеге мәлдә республикала туғыҙынсы синыфты тамамлаған, ун беренсе синыфты тамамлаған уҡыусылар имтихандар тапшыра. Һеҙҙең колледжға уҡырға инер өсөн уларға ниндәй документтар әҙерләргә кәрәк? Нисек үтә ул һайлап алыу? Ике мең егерме дүртенсе йылда, егерменсе июндә Стәрлетамаҡ ҡалаһы Ленин проспекты ҡырҡ туғыҙынсы өйҙә ҡабул итеү кампания башлана. Беҙҙең колледжға кереү өсөн, бөтә Рәсәй буйынса колледжларға кереү өсөн бер конкурс үтә, ул аттестат урта баллы конкурсы. Шуңа күрә беҙгә әгәр ҙә уҡырға керергә теләйһегеҙ икән, аттестат менән килегеҙ, рәхим итегеҙ, беҙ һеҙҙе көтәбеҙ. Ә бына студенттарҙы ғына түгел, ата-әсәләрҙе лә борсой бит инде дөйөм ятаҡ мәсьәләһе һәм туҡланыу системаһы һеҙҙә нисек ойошторолған? Бөгөнгө көндә беҙҙә өс общежитие бар. Анда бер мең ике йөҙҙән ашыу студент йәшәй. Беҙҙең общежитиелар йыл һайын республикала үткән төрлө ярыштарҙа, конкурстарҙа призлы урындар ала. Тимәк, яҡшы шарттар булдырылған? Яҡшы, яҡшы. Беҙҙең студенттар колледждың үҙебеҙҙең общежитиела йәшәй. Ятаҡта анда көндөҙ комендантлар, киске сәғәттә тәрбиәселәр эшләй, сәғәт унда ишекләр ябыла. Беҙҙә анда бик ныҡ тәртип. Уҡытыусылар сиратлап көн һайын килеп студентларҙың хәлләрен беләләр. Бөтә уҡыу корпусларында уңайлы ашханалар бар. Тәртипле студенттар уҡый икән бында тип әйтә алабыҙ. Ә бына студенттар уҡыуҙан тыш ниндәй сараларҙа ҡатнаша, түңәрәктәр бармы, мәҙәни өлкәһендә? Коллективтар бар, бәлки бар, бейеү түңәрәге барҙыр бәлки. Бөгөнгө көндә беҙҙең филиалда ун бер бушлай спорт секция эшләй. Студентлар актив ҡатнашалар. Бына әле генә туғыҙынсы майҙа Еңеү көнөгә арналған бик оло спорт сара үтте. Стәрлетамаҡ ҡалаһында ул еңел атлетика кроссы. Беҙҙең студентлы командалары ҡатын-ҡыҙҙар араһында беренсе урын алдылар. Шунан башҡа беҙҙең филиалда күп ижади төркөмдәр эшләй. Аларҙың араһында Рәсәйҙә генә түгел, бөтөн илдә лә белдәмле коллективтар бар. Алар араһында милли бейеү ансамбле Дервиш, әйтеп китәйек, һәм вокаль ижади төркөмө Марьяна иң шулай Алдынғылары әйбәтләре, булып торалар инде. алғанлары. Яҡшы. Эх, ҡайҙа беҙҙең студент саҡтар, шулай Мин дә Майгөл? шулай тип әйтәм генә тигәйнем Ильясҡа. Ысынлап та, хөрмәтле ата-әсәләр һәм сығарылыш класс уҡыусылары, бына ниндәй шәп уҡыу йорто Стәрлетамаҡ ҡалаһында урынлашҡан, рәхәтләнеп, йырлап, бейеп, тырышып Әйе, тырышып уҡырға ғына уҡып. ҡалам. Рәхим итегеҙ, студияла ҡунаҡта Өфө фән һәм технологиялар университетының Стәрлетамаҡ филиалы колледжы директоры Рөстәм Батталов булды. Әңгәмә өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт, килегеҙ беҙгә, беҙ һеҙҙе көтәбеҙ. Һеҙгә лә рәхмәт, беҙ ҙә һеҙҙе студияла көтәбеҙ һәр ваҡытта.